Бақтайтындай ісіңіз жоқ, бақтанатындай. Бірінші қараша күні оның салмағы 78 кило болатын. Қазір күнде 58 кило салмақ. Алып кеткен, судан басқа ештеңешпейді. Өздеріңіз білесіздер, сол болған жарықтарды өтіп жатыр. Өзінде жарық сөздер болды. Енді прокурор енді 10 жыл сұрап отыр. Мен ақтауды сұрап отырмын. Өйткені ол жерде ешқандай дәлел жоқ деп есептеймін. Жасаған екен. Сот не шешім қабылдайды ол жағын.